Di rumah pesta Pina ni. Di Dewan Komuniti Gombak. Ha, ni. Dewan Komuniti Gombak. Ramai, guys. Di Gombak. Di Dewan Komuniti Gombak. Dewan Komuniti Gombak. Iya, iya. Suasana di rumah kenduri di Dewan Komuniti Gombak, di samping rumah flat. Kita kenduri time makan tengah hari ni. Tapi jam menunjukkan lebih kurang jam 12.20 tengah hari, hari Minggu, ya. Kenduri kandara urang Minang baralek gadang di Gombak, Malaysia. Semoga pengantin ini berkekalan sampai ke anak cucu. Semoga mendapat anak yang banyak, rezeki yang melimpah ruah. Kita langsung ke meja hidangan. Hidangan Prancis nama dia. Layan diri. Orang tukang ambekkan nasi, kita tukang sendok sambalnya. Kita sendok sambalnya, terpulanglah. Kita mau makan ayam, mau makan daging, dipersilakan dengan segala hormatnya. Semangat, selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Berkekalan sampai ke anak cucu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hidangan menu kita tengah hari ini ada rendang Minang, ada lauk ikan masin, ada goreng talapia, ada goreng ayam, macam-macam lagi ada, guys. Ada soto, soto Padang. Ya, kita ambil minuman, makanan, kita cari hidangan meja sendiri. Selesai kita ambil, kita cari hidangan yang mana yang sesuai, kita duduk, kita duduk di sana, kita makan sambil berhibur, guys. Banyak lembek nasi ya. Pengantin ini keturunan Minangkabau dari Bukittinggi, ayahnya dari Minang, bapaknya dari Minang juga. Ramli namanya. Nama ibunya Pina. Dia seorang mak andam, tukang goyang namanya, tukang pengantin, tukang makeup, macam-macam, guys. Kita makan. Tu saya nampak kawan maunggah ayur, maunggah siur tu, tukang orgen. Dia tukang orgen, nampaknyo dari jauah. Ha, saya panggil dia makan, saya angguk-angguk dia, dia pun angguk juga. Kita sama-sama angguk sama dia. Dia angguk, saya pun angguk. Tapi dia tak boleh berganjak dari orgennya. Nanti hiburan terhenti. Ha, kita makan dulu, ha, sambil bernyanyi, sambil bergoyang. Nah, kita saksikan begitu ramainya, begitu meriahnya, begitu ramai sungguh. Urang Minang baralek gadang. Tapi anak-anak dek Pina ni lahir di Malaysia semua. Semua warga negara Malaysia. Kendurinyo di Taman Komuniti Gombak di depan M3 Mall. Ha. Semua terpaku melihat tarian tradisional ala Minang. Ha, pakai baju, pakaian adat Minang. Kita saksikan video ini sampai selesai. Kenduri Kanara urang Minang baralek gadang di Malaysia. Siang hari ini cuaca sangat cerah, sangat menenggang, guys. Tidak ada hujan. Panas. Alhamdulillah. Ruangan ini semua ada aircon, ada sejuk punya. Ada kipas angin, ada aircon juga. Lumayan besar pelaminan dari Minang. Pelaminan ni besar, guys. Penari-penari pun dari Minang. Pakaian semua pakai baju adat Minang. Kita saksikan petang ini, tengah hari ini, sambil kita makan, kita berhibur. Artis-artis Minang, artis jemputan dari Minangkabau. Gam-gam lebih kurang pukul 1 tengah hari, masih meriah lagi orang, tamu undangan datang berpusu-pusu. Lumayan ramai, guys. Alhamdulillah, cuaca cerah. Angin cantik. Cuaca tidak panas pada siang hari ini. Makanan cukup semua, ada snacknya, ada sotonya, ada kuih-muihnya. Urang Minang baralek gadang di Malaysia. Kenduri Kendara orang Minang di Malaysia. Sungguh meriah sekali, guys. Sangat bagus. Acaranya luar biasa. Tak ada saya, selama ni saya pergi kenduri, tak ada yang semeriah ini, guys. Makanan teratur banyak, guys. Orang banyak. Makanan cukup, alhamdulillah. Tukang orgennya kawan saya, Mak Ongga, Yur. Firdaus nama dia. Tapi panggilan Yur. Dari Lembah Jaya. Kalau nak jemput orgen ni boleh, guys. Silakan merapat untuk berhibur di waktu pesta, waktu kenduri Kendara. Orang Minang. Oke, sekian. Bale Solok. Siapa yang tahu boleh menyanyi sama-sama dengan kita. Minang baralek gadang di mana saja. Kita boleh panggil dia. Mak Ongga Yur ni kita boleh panggil dia. Posisi dia di Lembah Jaya, RPM. KN 7000 RPM. Bagus, guys, bagus. Nyanyinya bagus. Jemputan dari ranah Minang, dari Minangkabau. Kebanyakan lagu-lagu Minang, guys. Minang asli, Minang original. silakan, silakan marapat yang belum makan. Makan dulu, nanti lapar. Pulang kenduri, lapar pula nanti. Orang pulang kenduri kenyang, tapi dia lapar. Macam mana itu, guys? Oke, guys. Kenduri kendara orang Minang baralek gadang. Orang Minang baralek gadang. Lenggang-lenggok, penari-penari dari Ranah Minang, lenggang-lenggok baju merah. Luar biasa, guys. Cantik sangat pakaian ni. Lenggang-lenggok dia cantik-cantik semua orang. Baju merah. Pakai apa, tudung dia ada tanduk, tanduk kerbau. Itu tanda orang Minang. Orang Minang baralek gadang di Gombak, Dewan Komuniti Gombak. M3 Mall, depan M3 Mall, ya. Di depan M3 Mall acara dia. Orang Minang, orang asli. Tapi pengantin ni lahir di Malaysia. Anak ni lahir di Malaysia, mak bapak dia lahir di Indonesia. Jadi keturunan lah, ini namanya keturunan Indonesia. Video ini sengaja saya keluarkan pada hari ini supaya anda semua terhibur. Tapi jangan lupa like, subscribe, komen, share, bagikan ke media sosial anda supaya teman-teman anda tahu video ini adalah orang Minang baralek gadang di Malaysia. Orang Minang baralek gadang di Malaysia. Ni Wani ni tukang Hah? Kumpulan apa kau baju? Oh, nah, dah kumpulan ibu-ibu, ya. Ya. Aduh, merah-merah, ya? Hah? Baju merah. Ya. Baju sirah. Artis Minang. Pakaian adat. Adat istiadat Minang, penari-penari dari Sumatera Barat. Kawan ambo ko Azwar, samo maunggah sayur. Lagu menarik, lagu cantik. Lagu Ikan Dalam Kolam. Ikan Menari Dalam Kolam lagu dia. Mantap lagu dia. Hiburan siang ini, hiburan kepada tetamu-tetamu undangan, tetamu jemputan. Doa dari kami, semoga pengantin berkekalan sampai ke anak cucu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Semua pengantin kedua mempelai berbahagia selalu. Semua pakai baju adat Minang. Is joget. Joget ya. Ni artis undangan ni dari Ampang. Dari Ampang, artis undangan dari Ampang, Selangor, Darussalam. Darul Ehsan. Mantap, guys. Berjoget, berjoget. Lagu rancak ni pada siang ni, siang hari ini, lagu rancak-rancak, mantap lagunya, guys. Luar biasa lagunya, cantik lagunya. Ikan Mandi Dalam Kolam judulnya. Ni baju pink ni artis dia ni. Artis jemputan dari Ampang. Karena yang punya hiburan ini juga orang Ampang. Ampang, Lembah Jaya. RPM Musik. RPM. Nah. Boleh tahan, guys, angguk-angguk dia boleh tahan. Ha, siapa yang nak pakai dia untuk kenduri nanti boleh hubungi Mak Ong Gayur. Mak Ong Gayur, wah, ramai sungguh. Penuh. Penuh dewan, penuh, guys. Mantap. Hiburan ini untuk tetamu-tetamu undangan dari pelosok penjuru, dari dunia, di Malaysia. Ada juga tamu yang dari kampung. Mana yang mau makan, makan dulu. Mana yang mau minum, makan soto, silakan makan soto dulu. Makan soto dulu. Ha. Silakan marapat. Urang Minang baralek gadang. Urang Minang baralek gadang. Ada mati dah kipas tu. Lagu Minang ni tempat kenduri lagi satu ni, dekat Kampung Cangkat ada kenduri juga. Kampung Cangkat Gombak. Sekarang sekejap lagi akan masuk waktu zuhur. Waktu solat zuhur di kawasan Dewan Komuniti Gombak ini. Sibuk orang, selesai sudah persembahan lagu Ikan Mandi Dalam Kolam. Dan selanjutnya kita ambil video ke depan di pintu gerbang. Macam mana keadaan di pintu gerbang? Kita menyusup masuk dari belakang ke depan, menengok tamu undangan, berapa ramaikah tamu undangan yang mau masuk ke tempat kenduri ini. Cukup penuh, padat. Saya tengok di kursi, meja pun penuh. Nak duduk pun susah. Sebab yang datang tu ada membawa anak-anak dan keluarga, dan sungguh meriah acara ni. Baralek gadang urang Minang di Malaysia, sungguh meriah. Meriah sangat, guys. Sudah banyak saya pergi tempat kenduri sebelumnya, tidak seramai ini. Banyak orang berdiri karena tidak cukup kursi. Kursi tidak cukup, walaupun di tengah-tengah ini, walaupun di luar, tidak cukup, tidak memadai kursinya. Pemandangan dari atas, oh, ramai sungguh. Sudah, guys, pulang lai. Oi, lah kanyang. Oi, lah kanyang, pulang lai. Tu, tu, suduik dah. Masuk silang semangka. Sungguh ramai sangat. Ya, kita saksikan. Selesai sudah. Kendurinya pulang lagi. Ini Dewan Komuniti Gombak. Dewan Komuniti Gombak ni. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.